Assalamualaikum, ketemu lagi dengan saya Aris Sulaiman. Kali ini saya akan berbagi video tutorial cara membuat efek bergema atau echo pada sebuah suara. Oke, langsung aja. Kita pilih aspek rasionya yang 16:9. Oke, kemudian kita masukkan sebuah media ya. Kali ini saya akan menggunakan gambar ajan. Kita cari dulu, oh ini dia. Kita klik, kita masukkan. Kemudian kita tarik, atur durasinya secukupnya. Oke, sudah. Kemudian kita masukkan audionya. Nah, kita cari folder di mana kita meletakkan filenya. Saya cari download, klik. Nah, ajan anak nih. Kita klik tombol plusnya. Oke, kita dengarkan dulu ya. Nah, masih standar ya. Kita akan mengubahnya. Kita klik duplikat, kemudian kita atur jaraknya, kemudian kita duplikat lagi, kita atur jaraknya lagi yang ketiganya, kita geser. Kayaknya terlalu jauh nih, kita bisa atur lagi, deketin, kira-kira jangan terlalu jauh dan jangan terlalu dekat juga. Kita atur duplikat yang kedua dan ketiganya, kita atur. Kemudian kita atur besaran suaranya. Yang kedua sekitar 65 atau berapa ya, kita coba dulu ya, 65. Kemudian yang ketiga juga soalnya kita turunkan lebih rendah dari duplikat yang kedua. Nah, yang pertama kita tinggikan nih kalau perlu ya, misal suaranya terlalu kecil kita tinggikan. Oke, kita juga bisa mengaktifkan settingan kompresor ya, kalau perlu kita aktifkan. Oke, kita tes dulu ya. Kurang, kayak masih terlalu besar, kita ubah lagi caranya, kecilkan. Oke, yang ketiga juga kita kecilkan. Oke, jadi 20-an lah, 30. Oke, kita tes ya. Oke, cakep kayaknya nih. Kalau sudah, langsung aja kita klik export ya. Kita klik, kita tunggu sampai selesai. Nah, sangat mudah kan teman-teman. Nah, tinggal dicoba di rumah. Semoga bermanfaat, dan jangan lupa like dan subscribe channel saya. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.